لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ila hadrat Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajmain wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa la aimatur rasyidin wa arwahi jami' masyayikhina wa ma'allimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minin minal muslimin muslimat wa nakhusuha sallallahu alaihi Syekh Muhammad bin Al-Ghazali wa Rasul Syekh Bukhari Jalani wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Saman Madani wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Saman Banjari wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Bandari wa ila Sayyidina Syekh Abdul Bani wa ila Sayyidina Syekh jami'i masyayikhina wa masyayikhukum anallahu al-karimur rahman yatakashawur rahmul maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi ma'lumi wa nafahati bid-din dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam idza marartum bi riyadil jannah farta'u faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah qala hilaqud dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, banyak-banyak kita berterima kasih, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala selalu memberikan kita macam-macam nikmat, macam-macam anugerah yang diberikan Allah ta'ala pada kita semuanya. Di antaranya nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita pada malam hari ini bisa kembali yaitu melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu sembahyang maghrib, apalagi dengan berjamaah, sebagaimana kita sudah sering sampaikan ujian Nabi sallam, salatul jama'ati khairun min salatil fadzi bi sab'ina wa ishrina darajatan. Sembahyang berjamaah itu lebih baik daripada sembahyang sendirian dengan lipat gandaannya 27 derajat. Antara satu derajat itu jadi tingkatan, satu tingkatan kepada tingkatan yang kedua itu seperti antara langit dan bumi, jauh benar tingginya, 27 kali nangka itu tinggi benar, artinya jauh benar nilainya orang nang bajamaah itu lawan orang nang sorangan. Nabi menggambarkan 27. Nah, urun guru aja di rumah sembahyang juga berjamaah jalan bini misalnya tuh. Nah, kalau di rumah itu sembahyangnya 27 juta rupiah. Kalau kita ke langgar atau ke masjid 27 juta dolar. Lain ya lah, dolar kan 27 rupiah jauh benar nilainya. Upah berjalan, ya Allah, upah napa ngarannya tuh orang makan dadaan ongkos minyak lain pulang tuh. Nah, datang ke langgar pulang apa ngarannya bertemu kawanan, pulang bersalaman, pulang kemudian pulang senyum-senyuman, kemudian rapi sop, tahu subuh bakum bagus, pulang berataan. Nah, kemudian kalau kita di rumah itu rumah kita, tapi kalau kita ke langgar atau ke masjid itu ngarannya Baitullah,
rumah Allah. Nah, orang tuh lah datang ke rumah, nyata dulu makanan dulu ya Allah, minuman, paling gak ada minuman tuh. Apa hendak pian apa hendak ya. Nah, kalau kita datang ke langgar atau datang ke masjid itu kita sama dengan langsung ke rumah Allah Ta'ala. Nah, tak lain itu nilainya. Ya Allah, di rumah orang sugih kita berdiam, belum lagi kita bersuara. Nah cukup aja 10 juta aja. Ada aja kalau lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nah kayak itu juga kita mendatangi panggilan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bilal azan Allahu Akbar, itu hakikatnya bukan si Bilal, itu nama yau kita Allah Ta'ala. Ayo jatuh datangi, ayo kita berbagi-bagi. Nah, minimal orang yang datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu, apalagi sembahyang, apalagi kita sertakan pulang pengajian pulang, itu minimal. Asalnya kita datang membawa dosa, buliknya dosa kita diampuni badataan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Minimal pengampunan dosa. Datang ke rumah Allah Ta'ala itu kita banyak membawa beban, banyak anak keluh kesah macam-macam. Datangi aja, kalau saya ucapkan Tuhan tahu ya sudah. Nah itu jadi lalu banyak labihannya orang yang datang sembahyang bajama itu ternyata sudah dunia wal akhirat. Dunianya harap, akhiratnya makinnya lagi. Nah itu jadi alhamdulillah itu yang kita syukuri lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Diberikan Tuhan istiqamah, diberikan Tuhan kekuatan anggota badan kita, kuat imun pulang ya Allah. Nah, munnya nang imun kada kuat ya garing di rumah kada ke apa-apa juahan. Apalagi keyakinan sudah lama sudah dapatnya acil corona tadi teh. Kada tuh pang aku jangan kada wani ke masjid, aku kada wani ke langgar, kada wani pengajian tuh pang sudah aku di rumah aja. Nah, di rumah setengah tahun di rumah aja terus. Kada bertambah-tambah kita iman kita nih, pahala kita nih kayak itu aja. Nah, jadi kita bersyukur lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan memang orang yang melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, orang yang sembahyang berjamaah, orang yang pengajian, ini hakikatnya kita menyandang juga supaya jangan sampai bala itu turun gitu lah. Supaya bala itu jangan turun, maka satu majelis itu ujar Nabi kita kawam menolak 70 majelis nang maksiat. Majelis maksiat, orang bakaraukian, warung jablay, kemudian pulang orang main bedom, orang main judi macam-macam. Ini 70 macam di mana-mana. Lalu ada situ majelis ilmu, majelis sembahyang berjamaah orang di situ. Ini ini kan ini naik dua nih. Ini ujar nang orang nang main judi. Nah, mainannya. Ini kada tahu itu apa akibatnya tuh. Itu samanya berdoa, ya Allah mudahan bala turun, ya Allah. Itu sama kayak itunya. Orang nang bakaraukian mudahan bala turun ya Allah, itu sama seperti itunya mengundang bala. Lalu kita jangan ya Allah, jangan ya Allah. Nah, amun kita masih kuat aja masih ya Allah, ini satu majelis kawam mengalahkan 70 tadi itu. Gitu. Nah, maksiat banyak juga kita nih di Banjarmasin di mana-mana banyak aja. Cuma alhamdulillah ada aja. Di kampung sini ada orang pengajian, kompleks sana ada orang membacaan, sebelah sana ada orang yasinan, sebelah sana ada orang burdahan, di sebelah-sebelahnya bang, nah ding pejugitan juga orang, masing-masing berkekuatan lagi. Apabila sudah kada tahan lagi, gurunya garing, gurunya mati misalnya, juga guru lagi balas sudah tuh. Ini sudah tunggal ikungan, Tuhan ambili, Tuhan guru si anu, haji si anu, kiai si anu ambili. Nang harat-haratnya nih, nah pundasi-pundasi kita supaya jangan bala turun tuh, nah diambili sudah. Diambil tinggal ada nang ahli maksiat pina panjang aja umur terus. Bus germo hidup masih orangnya, bus jablay hidup masih orangnya. Kadang mati-mati, nang matiannya justru nang ya Allah, nih nang diambil Tuhan. Nah memang sudah akhir zaman kita nih sudah. Amun kita kada umpat nang kainnya bian, dia menjadi rumah. Udah hai pasrah hai sudah. Karena ada saatnya kita bencana macam-macam. Kenapa ya? Karena orang nih meminta sudah. Nih hubungannya nang orang-orang nang maksiat nih, bukan inya nang aku jangan mainan aja, aku anu aja, kadang mengganggu orang. Iya itu menurut kita, tapi menurut agama itu mau undang bala itu. Ya, nah jadi kita bersyukur lawan Allah. Mudah-mudahan kita melepasakan bala daripada orang-orang nang berbuat maksiat tadi itu, sehingga orang nang berbuat maksiat pun jadi aman inya. Kenapa jadi aman yo? Karena ada orang nang masih menyandang lagi itu. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian kita menyambung pelajaran kita di minggu-minggu yang lalu, kita habis sudah masalah murtad dan
apa-apa nang maulah kita itu hilang iman kita, hilang Islam kita. Muntung hati-hati kita mengomen orang berbuat baik tuh, hati-hati. Mahalalakan yang haram, kemudian pulang napa menghina-hina orang alim, menghina-hina napa janji-janji Allah dan Rasulnya, itu bahaya itu ucapan itu. Kalau secara anggota badan murtad itu ya datang ke situ juga, umpat juga kita Tuhan ya, nah itu ya tuh nyata tuh sudah itu keluar daripada Islam sudah. Maka bila kita ini murtad, dua laki bini tak pisah langsung. Nang laki misalnya aku kada sembahyang lagi kan, kada sugi-sugi juga sembahyang, sudah kita tohok juga sudah 70 tahunan sudah sembahyang kayak ini aja hidup. Apa Tuhan kada memikirkan kita juga aja, itu bahaya kalimat-kalimat seperti itu. Nah apalagi meremehkan misalnya, udah bikin aku sembahyang sudah aja. Nah jadi otomatis secara agama ini terpisah dua laki bini sudah. Maka orang yang seperti itu sembelihannya kada boleh dimakan lagi, kada dapat warisan lagi. Amunnya mati jangan dikuburakan di kuburan muslimin, kuburakan di kuburan buan orang sana aja. Nah itu hukuman orang-orang yang berpindah daripada agama kepada yang lain-lainnya. Kemudian cabang iman yang ke-51, menegakkan keadilan, berbuat adil. Ini termasuk adalah cabang iman. Dan berbuat adil ini biar ngalih. Ya lo adil tuh artinya wad'u syai'i fi mahallihi, meletakkan sesuatu sesuai tempatnya, itu adil. Nah, guru di mana duduk? Nah di muka misalnya. Kemudian nang apa ngarannya tuh, apa jaga kita besu sorong boleh adil tuh, orang besu sorong pengantinan atas sarwanan misalnya. Yang di luar nang di luar jabat dahulu sorongnya di luar dulu, jangan di dalam kain aja bedudi jan. Nang baca Yasin nih bedudi dapat makanannya. Tuan gurunya kain aja guru pian, nang di luar dulu aja. Itu ada adil ngarannya. Orang mulai dahulu datang membaca Yasin sampai turjaun qul wallahu Allah la ilaha illallah. Nang di luar tadi itu orang hendak makanan hanya datang. Sekalinya nang disuruh ibadah dahulu ayam sekali iwak patin, iwak segala macam-macam di situ badataan. Nang di dalam kayaknya dulu, nang di dalam sabar aja dulu aja. Nang di dalam nang ini, nang dahulu disorongi. Kenapa ini pembacaan? Nang di satu sambil mana cek happy bawean, tiktokan waranya tadi itu. Udah nama makanan, baca dua salamat sudah orang aja, dua haul sudah bajuan aja. Jadi tangan lagi. Habis 2-3 piring surang inya. Nang di dalam hintalunya balah 3 lagi sudah. Hayamnya mana hayamnya? Sabarlah habis sudah tadi di luar. Apa itu kada adil ngarannya itu. Nang adil itu tuh meletakkan sesuatu pada tempatnya. Nama nang berdahulu silahkan di muka. Ya lah, ini guru di sini andaknya, ini si di sini andaknya. Nah, itu adil jaka itulah sesuai lawan porosinya, sesuai dengan apa ngarannya penggunaannya adil. Muntung yang lagi berzikir misalnya sesuai itu. Batis kesan berjalan. Batis lintuh dia lagi kupiah sini nanti seikong kila aja. Nah, ini lain ini. Nama kupiah itu di kepala misalnya, sandal di anak di talingnya, tuh kada adil itu. Nah, apalagi lalakian banting. Nah, itu binian itu tuh kada penggunaan kada sesuai, itu kada adil. Nah, jadi termasuk orang yang beriman juga ujian ulama kita, yaitu dia berbuat adil atau menegakkan keadilan di dalam dirinya. Nah, di dalam diri kita dulu, amun kita jadi pemimpin, ada pulang nanti harus kita adil. Nah, nih firman Tuhan. Firman Allah Ta'ala, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl innallaha ni'ma ya'izukum bih innallaha kana sami'an basira. Artinya ujar Tuhan, sesungguhnya Allah Ta'ala, aku ujar Tuhan telah menyuruh kalian, kita nih manusia nih, untuk menunaikan amanah kepada yang berhak menerimanya. Dan apabila kalian menetapkan hukum antara manusia, hendaklah kalian menetapkannya dengan adil, bujur-bujur, yang salah-salah, yang bujur-bujur. Sesungguhnya Allah Ta'ala sebaik-baik yang memberi pengajaran kepada kalian,
Sesungguhnya Allah Maha mendengar dan Maha melihat. Aku tahu wai, aku mendengar aja Tuhan, aku melihat tai. Jadi bila kita tuh salah katok 2 tahun penjara aja. Nah, aku tahu wai aja Tuhan, bela adil tahu wai aku melihat tai. Nah, mun kita sudah tahu Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mendengar, jangan wani culas, jangan wani membela nang salah, nang bujur. Makanya aja Nabi kita orang jadi hakim, orang nang jadi jaksa, orang jadi hakim itu tuh antara surga lawan neraka di batisnya itu. Sedikit salah langkah takkan neraka, sedikit hajanya ke surga kawajuainya. Jadi surganya dikatukannya tuh, nah surga orang hakim, surga bubuhan orang-orang nang bubuhan apa aja kita hakim aja ngarannya tuh lah. Itu surganya di mana ya? Dikatukannya tuh nah. Setelah mendengar penjelasan saksi-saksi bahwasanya tanah ini milik Haji Adul, ya. Menangis Haji Samsi. Tanahku lain Haji Adul kada, itu tanahku ya. Nah, sekalinya si hakim tadi itu, nah 50 juta sudah dapat sudah. Nah, saksinya kada diterima, jadinya orang-orang pintar nih pian bisa aja pandai-pandai tuh nah, mau ubah masalah, mau ubah kita nang kada bisa nang ini kada tahu ya lagi ya. Duit habis, tanah seorang hilang. Duit habis, nah apa lagi? Nah, ambil orang barang kita. Namun kada adil nang memutuskan tadi itu, siap-siap kena masuk api neraka itu aja sudah. Ya enggak? Nang saksi-saksi nang mati-mati itu sudah dihidupkan pulang. Kadang-kadang kita tuh nang tukang ojek jadi saksi juga. Kada tahu ini tetanggaku nih jadi nang tahu beneran arwah tuh ini nih nyata tanahnya ampun si anu sudah. Saksinya mana? Ada aku bertiga bawa saksi aja. Padahal itu hanya datang sih den. Lain orang situ kada menyiwa saksi. Mun orang bernikahan pian bahaya tuh saksi palsu ngarannya. Datang bibinian hendak nikah. Datang ke pengulo ya atau nang naib naib payulun hendak nikah. Abah Hikam adalah ada aja. Mana Abah Hikam? Bah sini bah aja. Pada tukang ujik. Inya kan disari kilak abahnya. Hikam bila kawin jasin kain aja dahulu. Udah lari sekalinya orang Palangka lari ke Banjar. Lari ke pada abah kojinya mirip jakada apa kada ya Allah. Cuma nang si hakim dari itu kada tapi talu teliti banarnya. Abahnya siapa? Nah, yang Udin ya. Ya ka abah Hikam pian sama Udin enggak dah sini. Saksinya mana aja? Saksinya menyiwa 500.000 seorang dapat nih. Akhirnya aku terima menikahi Siti Marhamah binti Haji Adul saparangat alat mandulang tunai sah jar. Nah, udah hanya kawin aja. Nah, siang malam aja berhubungan suami istri nih. Padahal walinya aja lain itu. Kemudian pulang saksinya aja. Bakalung pulang saksinya bakalung emas. Ya Allah nang laki bercincin juga, cincin emas juga. Makanya bila kita jadi pengulangan cincin emas kapian tuh Pak. Nggih, pacol dulu. Saksi Pang, napina bakalung-kalung napa nih? Bakalung sekalinya sidin. Untung ada besalib, bakalung. Nah, misalnya, nah paculi dulu badatan. Ini kada murah, kada menjaga diri ngarannya. Pian abahnya kalau nggih sudah ya. Selamanya berhubungan suami istri tadi itu hukumnya sama berhubungan lawan binian luarai. Kada sah bazina hukumnya. Nah, jadi itu hati-hati juga. Nah, kayak itu tuh kita saksi-saksi harus buju-buju tahu. Kemudian mun kada tahu, pada kada tahu, jangan kisah tahu tarus juga. Nggih bujur ulun melihat seorang dengan mata seorang melihat ya, seorang hanya kada tahu hanya hidup melihat juga kisahnya. Nah, jadi lalu kada adil hukumnya. Ambil ampun orang habis. Nah, banda orang tuh di gara-gara satu ketukan ada tuk ya. Nah, sakaturunan orang menikmati hasil nang zalim tadi. Siapa yang mengantuk tuh ya? Nih. Maka si hakim tadi masa panyambah yang orangnya rajin benar gara-gara nang kaya itu tuh bisa masuk neraka. Kada adil tadi itu. Nah, jadi di sini panggil, ini panggil. Nah, kisah di Jakarta, yang ngalih kita ngomen-ngomen yang lah. Nang ini kan mana kan nang bujur kita macam-macam wah ini bila pindah menyalahkan orang teleponnya orang ke kantor aja. Nah, yang. Nah, ini jatuhannya. Kenapa? Sesungguhnya Allah Ta'ala sebaik-baiknya memberi pengajaran kepada kalian. Sesungguhnya Allah Maha mendengar dan Maha melihat. Artinya jangan macam-macam ikam harus adil ya Tuhan, bujur-bujur menghukumkan manusia nih.
munnya ada datang berdua siapa nang bujur-bujur, siapa nang bujur itu nang dibujurakan, nang salah disalahkan. Tuhan mendengar, Tuhan melihat aja, aku tahu aja Tuhan. Artinya kita kadang-kadang lo percaya aja lawan manusia nih dah, udah tahu juga sudah. Tapi Tuhan tahu ya. Nang zalim tuh Tuhan tahu ya. Tuhan melihat kalau Tuhan melihat tiba diam, kadang mungkin Tuhannya adil. Orangnya adil benar. Bila salah pasti dihukum. Di dalam dunia kada dapat hukuman. Kaina bila sudah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah si anu bin si anu. Nah, melihat kena balasan kita. Di dalam dunia orang menyangka kita adil. Di dalam dunia orang menyangka kita bagus benar sesuai dengan jabatan kita. Sekalinya ya Tuhan ikam kada adil. Kau tahu ya. Aku mendengar dan aku melihat ya Tuhan. Nah, jadi bila nang baik, nang dilihat Tuhan pasti ada pahalanya kena. Surga siap-siap kena. Nama nang kada baik, Tuhan mendengar, Tuhan melihat, siap-siap kena ada tempatnya kena. Neraka ngarannya ya Tuhan. Nah jadi kita tinggal jangan sampai kita tuh jika bila ada peguruan hanyar. Jak orang gotong royong tuh mung kada di hati RT berdudukan cabuti rumput nah sekali RT-nya datang so adi no aja lah minta lihat dah lo kami di sekolahan aja bila nang kada ada gurunya datang misalnya nah kan gawian ya kita kelas anu tuh gotong royong napa membersihi rumput kada ada yang mengontrol nih gurunya kada ada 2 jam kada cabut-cabut rumput lagi sekali gurunya duduk di situ 50 menit aja bersih langsung gurunya bulik dudukan pula. Nah jadi ya tadi kita nih kada tahu kah biar kita bepadah kah biar ada guru kah biar ada abah kah siapa kah ada aja nang menilai kita tuh sudah nang mendengar dan melihat tuh ada aja orangnya minimal nih nang dihiga kita nih nah rakib lawan atid mananya ada aja malaikatnya nyata ini kita nih kada melihat makhluk halus malaikat itu makhluk nang lembut kada kelihatan nya cuma nya ada aja gawiannya nang pasti nang melihat siapa Allah Subhanahu wa taala. Nah kita yakin aja anda mau membuangi teh cacak mau aduh atau mau supaya tahun ya seorang buangi teh cacak saya biji aja dapat kena di mana tuh ngarannya tuh mau ulah di status alhamdulillah aku hari membuangi teh cacak sabiji aja nih gambarnya aja. Ada perlu saksi-saksi kita Tuhan tahu ya buang nah, sudah wah ini zaman kita Allah zaman bukti nah belah nama nyumbang kena jangan foto dulu aja jam diam sinilah siap ya jenah kalau sanang kayak itu gan ya lah ada haja sudah nang menilai itu ada haja nang melihat Allah Ta'ala bilanya baik pasti dapat surga kita bila kada baik ada balasannya juga. Nah orang nang hakim-hakim, adil-adil, bujur-bujur. Nah, Tuhan tahu aja. Dalam dunia pina tertawa-tawa aja. Di akhirat menangis tepang sudah. Nah, tapi yang kadang-kadang pian orang ini maaf malah karena sudah banyak tamakan duit haram tadi itu nah, kadang melihat lagi kebaikan tuh. Kisah neraka kita tawa aja sih Den. Kisah azab kubur, hati-hati orang ada dayanya karena kekadapan hati itu sudah karena kebanyakan nah. Yang ini menyama nah tolong palah nah aja 10 juta sekongnya ada 0,5 M nah kanyang sudah jadi melihat kebaikan tuh ada apa-apa lagi sudah melihat nang ancaman-ancaman Allah Ta'ala orang-orang nang sekampungan mendemo seorang ada apa-apa ya nang kayak itu kenapa yuk nih hati kadap sudah nah baju jadi kadap tuh yuk kebanyakan dosa tamakan duit nang kada bagus tadi itu nih jatuhan firman Allah Ta'ala lagi innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsyail munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ini biasanya orang khotbah dibacanya. Sesungguhnya Allah Ta'ala menyuruh dengan berbuat adil. Tuhan yang menyuruh, aku Tuhan menyuruh supaya adil dan berbuat baik dan memberikan hak kepada yang ada kerabat. Nah mana kita bakal warga ada haknya. Dan Allah melarang daripada berbuat keji dan kemungkaran. Nang keji-keji nang kada bagus zalim, kemungkaran tuh Tuhan kularang. Kada boleh. Mengambil asam orang kada upadah kada boleh. Cabut waluh orang kada boleh. Mengambil kendaraan orang kada upadah.
minjamlah aja, orangnya kada ada. Oi, minjam kendaraan, ya, ditolak lagi sudah. Sekali ampunnya datang, sekali ampunnya keluar, hah? Mana kendaraan mandak mana tadi? Situ aja tadi, kuncinya mana? Bandak di situ, bang ada cabut. Nah, orang abut sekampungan, sekalinya datang. Makasihlah kendaraan ikam aja. Nah, ikam kamu membawa aja. Nah, ikam kamu mau inggih aja. Ulun udah pada semalam sudah aja. Oh, minta pinjam kendaraan, jangan hari kalau di rumah aja. Nah, orang belum mengiyakan lagi, orang belum mengizinkan, sudah dibawanya berdahulu sudah. Nah, itu zalim ngarannya itu, kada boleh nang kayak itu. Jangan ya Tuhan itu. Apalagi ada sampai istilah, ya lo niat mencuntan makinnya. Nah, jadi yakin aja kita, Allah Ta'ala melihat. Mun kita kada kau membalas dalam dunia, kada usah kita mengeluh macam-macam. Kaina pasti betamuan di akhirat. Kita wahini pian mun mengadu lah lawan nang buhan atasan kita, lawan buhan nang apa jigina nang nih orang nang managan keadilan nih. Ada apa? Kendaraan ulun hilang Pak. Di mana hilangnya jan? Di mana hilangnya dia? Nya kada mengatik ada itu kisahnya warai. Nah, di mana di halaman. Kuncinya di mana Mbak Endak? Ulun bawa di kantong. Ya dah. Kena mun ada, mudahan ada kami proses kena, kami cari kena aja. Mungkin ada dapat duit kena nyakon mencariakan bang. 2 bulan 3 tahun kada dapat tamu. Amunnya banyak nah cariakan ya malam itu juga tatamunya. Bah, kamu buahnya itu ada ilmunya juga nah. Kalau ada kami itu ladaan dulu datang. Sampai yang subuh buah nang baca kejakit baca kejakit nang hirang nih. Pak, rumah siapa Pak nang di ujung tuh Pak? Itu rumah Bapak si Anu. Ada apa yuk kami dari Palangka Pak. Nih HP ulun ini berbunyi pang nah. Ini arahnya ke situ aja. Ini malingnya di situ berdiam. Cukup. Mulai Palangka mencari ada tamu hajinya. Di situ rumahnya. Jago rumah si Din tuh asalnya ada banyak pan 2 laki bini aja. Tapi Pak ini hilang pun orang di Palangka nah. Ini petunjuk ulun ini menuju situ aja rumahnya. Dapatnya mencari tadi itu nah padahal di menjadi kita di sini modalnya kayak itu tuh alatnya ada aja sebab ini disangui orang sudah disiapkan macam-macam sudah. Amun kita nang sekadar nggih paling makasih lah mudahan tolong cariakan nggih aja. Guringan lagi nyata singgung nih lah mau ada nang kayak itu lah. Nyata pun seorang dulu ada tamu-tamu juga begini ya Allah. Ya, jadi jangan mun yang udah sedikit diusahakannya mungkin kita nang kada apa-apa parai ada anunya sudah. Nah, jadi kayak itu pang kita nih. Jadi amun kadang kita sabar aja sabar, tapi kena di sana bertamuan orangnya. Biar sudah pasti datang yang dari gimana. Malingnya tadi datang aja kenanya hendak ke surga, jangan malaikat stop dulu. Tuh, ada nama hadang ikam. Di mana mahadang itu cari aja ada orang di situ mahadang ikam. Siapa orangnya? Sekali kita lihati, tetangga sebelah kita juga Ada apa ya pian? Ada apa nih urusannya nih? Mana semalam? TV ku nang 24 inci mana? Ikam kalau mambel. Ipang cuma TV-nya lawas sudah kada ulun jual sudah. Aku kada terima. Semalam aku jaga kubur 3 ikong hanya nukar TV itu. Ulihan jaga kubur nukar TV. Nah, siang malam mengaji Quran kada beguguringan baru orang duit sejuta kawan nukar TV misalnya imbah memakai 2 hari ya hilang TV-nya ikam ambil kalau karena kau berdosa lagi, malaikat saksinya macam-macam. Cuma ulun minta ikhlas saya, ulun kada kau lagi muliakan sudah. Kada perlu itu aku perlu nih amal. Aku hendak masuk surga juga. Sini, pahala ikam puasa sebulan. Mah kayak apa? Dah sini aja malaikat, unjuk lawannya. Nah, unjuk sudah. Adakah lagi masalah pian? Kada ada lagi sudah. Babaya 2-3 langkah. Sini. Semalam ikam ambil kendaraanku. 4-5 dasar maling juga orangnya di kampung. Tapi kada suah tangkap polisi, kada suah kada suah pengaranya atau ketahuan kada suah. Wah, santai aja nya kau mulah rumah, kau mau kusi bini, kau mau kusi anak, macam-macam. Hasil curiannya tadi nih dilaporkan, kada tahan juga, kada ada apa-apa, kada diproses orang juga. Zaman wah ini misalnya nih, udah kita yakin aja di sana bertamuan. Mun sawat 4-5 pian mandanga jangankan gitu seikung haja kan datang wadah kita gugup sudah kita di hari kiamat tuh sudah amun minta sepuasa sebulan
Nah, kita puasa misalnya 27 tahun, alhamdulillah masih ada. Tapi orang minta bang, kada cukup itu. Aku puasa ikam harus bayar sembahyang ikam 5 tahun ya kita. Kada kawa kada harus bayar. Padahal dalam dunia bahari radio warai hilang. Bahari napa ngarannya lagi dalam dunia sandal aja hilang sebelah dicuntannya sandal aja. Harus kali di akhirat masya Allah ngalihnya prosesnya. Habis amal kita ya bangkrut aja nabi kita. Nah itu telah. Nah, jadi kita Allah adil, mun manusia kada adil, ada aja nama adili kayaknya. Pasti sudah bertamuan orang nang terzalimi di dalam dunia, kayaknya di akhirat pecangan menang inya. Kenapa ya? Karena orang nang zalim ini pasti sudah diadili oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah. Kemudian Allah melarang daripada berbuat keji dan kemungkaran dan permusuhan. Dan Allah memberi nasihat kepada kalian agar kalian mau mengambil pelajaran. Jadi Tuhan buju cari pelajaran tuh bahari raja-raja nang kada adil, orang-orang nang merasa sombong, merasa hebat, Fir'aun, Raja Namrus, segala bubuhan nang pangeran dibinasakan oleh Allah Ta'ala, nang kata juman zalim, nang kada adil lawan makhluk, kada adil lawan rakyat, matinya nang kayak apa? Fir'aun ya Allah mati lamas mati lamas, matinya di banyu. Nang memati siapa ya? Banyu tadi Nabi Musa kada mati di banyu ya Allah. Imbah nang lahir nih kan sedikit, pokoknya bila ada lalakian bunuh aja 600.000 nang dimatiinya. Bila ada bayi seret bila lalakian matian barataan. Ujar Tuhan, wahai umatnya Nabi Musa, tuh buat dalam situ larutakan ya. Amun nang mun Allah menghendaki mati, Nabi Musa sudah berapa nah di sungai ini larut kan kada mati. Tapi musuh Allah Ta'ala bang matinya di banyu. Fir'aun mati lamas. Raja Namrus musuh Nabi Ibrahim membakar Nabi Ibrahim sampai nang api menggelugur macam-macam. Matinya lawan apa ya? Sebuting aja Tuhan memati orang zalim nih supaya tahu tuh kada ada nilainya kekuasaan ikam itu. Kada ada nang kalau kau pakai nuklir senjata membunuh Namrus nih kada. Sama aja nyamuk nah tarabang seikong. Inya kan prajurit nih nah berjaga di pintu gerbang, menjaga manusia lain menjaga nyamuk. Nyamuk masuk nah saja tep aja masuk ke dalam hidung. Jangan paneh aja picik saja bedalam nyamuk tadi sampai ke kepala. Akhirnya nah kada mati nyamuknya kepala diigutnya utak nang utaknya siapa Raja Namrus tadi.